Enw i ydy Rhodri Dafydd, dwi'n yw chreolwr gwachodfeydd ar Morfa Harlech a Morfa Dyffryn sydd yn wachodfeydd natur cenedlaethol. Mae'r ddau yn wachodfeydd sydd yn systemau mawr o dwi'n ei tywod ar arfordir gorllewin Meirionnydd yng Ngogledd Cymru. Mae gweithio ar y twini yn amlwg yn gweithio ar linell newidiol iawn rhwng yr tir a'r môr ac o'r herwydd dwi'n ffodus iawn felly gael mwynhau y ddau fath o gynefin. Y prif rhan o'n ngwaith i ydy rheoli'r gwarchodfeydd yma mewn ffordd sydd yn gwarchod yr anifeiliaid a'r planhigion prin iawn sydd gennym ni yma ac hefyd yn helpu pobl i ddod yma i fwynhau ac i ddysgu am y safle mewn ffordd sydd ddim yn niweidio ar bywyd gwyllt. Da ni'n gweithio i drio gwarchod be amrywiaeth unigryw yr cynefinoedd pwysig iawn yma. Mae'r ddau safle yn safleoedd y ddiddordeb gwyddonol arbennig ac yn ardaloedd cadwraeth arbennig o bwysigrwydd mawr iawn. Mae gennym ni ddiddordeb penodol yn y rhywogaethau yna sy'n arbenigo mewn cynefinoedd agored tywodlyd fel sy'n gennym ni fan hyn a sy'n mond yn bodoli, deud y gwir, mewn twini tywod fel hyn. Da ni'n gwneud lot o waith ar y funud ar lot o safleoedd twini tywod i drio dychwelyd twini o fod yn rhai gwyrdd glaswelltog i dwini mwy agored a tywodlyd fel sy'n gennym ni yma ym Morfa Dyffryn. Rheo o'r salinsau sy'n gennym ni yma di dysgu mwy am yr berthynas gymhleth sy'n gennym ni rhwng yr hinsawdd, yr môr a'r tir ac edrych ar ôl rhywogaethau prin iawn o yn bennaf pryfetach a pethau fel mwsogla a planhigion prin sydd yn wynebu llawer o fygythiadau oeddi newid hinsawdd, codiad yn lefel y môr, lot mwy o neitradau yn yr amgylchedd yn cwmpas ni, rhywogaethau ymledol sy'n dod i mewn ac yn cymryd drosodd y cynefinoedd ac i ddweud y gwir, mwy a mwy o bwysau gan bobl sydd yn gallu niweidio'r cynefinoedd prin mas gennym ni yma. Ond mae yna gyfleoedd i ni hefyd wrth bod yna fwy o bobl yn dangos diddordeb yn y safleoedd arfordirol yma ac yn dod yma i fwynhau. Yna mae hynny'n fwy o bobl a fydd yn gallu helpu ni i warchod y llefydd pwysig mae'n y dyfodol. Ond mae'n ambell i beth fedrith ymwelwyr wneud i wneud y llefydd yma yn arbennig a cadw'n yn arbennig yn gyntaf. Meddwl am beth ydych chi'n gwneud pan ydych chi'n dod yma. Wrth gwrs, os ydych chi'n neidio fyny a lawr ar y twini, mae hynna yn mynd i fod yn niweidio dipyn o bethau fel cynefinoedd rhai o'r gwenyn prin sydd yn tirio yn y tywod a rhai o'r ardaloedd sef o planhigion prin efallai. Yn bwysig cadw cŵn dan reolaeth bob amser achos mae gennym ni rywfaint o adar sy'n nythu yn enwedig ar y glannau ac wrth gwrs os ydych chi'n mynd ystod y tymor nythu mae'n bwysig cadw cŵn dan reolaeth ac yn benna hefyd peidio gollwng sbwriel. Da ni'n cael lot o sbwriel ar hyd y traethau, lot yn ymwneud o'r môr ond lot hefyd gan ymwelwyr. So bosib ymuno ni tra da ni yn mynd ati llnau y traethau ac helpu gadw'r glannau yma arbennig. A gedwch chi ddysgu mwy am y safle drwy fynd ar wefan Cyfoeth Naturiol Cymru. Ond y benna, dewch yma i fwynhau y safleoedd ac helpwch ni i edrych ar eu holau nhw.